Мне было интересно, потому что мне хотелось, чтобы мою песню услышали, чтобы посмотрели мой клип. I saw him dancing there by my record machine. I knew him must have been about 17. The beat was going strong. Play my favorite song. I could tell Kimsege seni bermem, canlı nomay çoqraqtaki büllür kibi suvulsa, başqa dudaq tatmasın dep, şeñ suvunı buzlatırım, yoq. Kimsege seni bermem, sarp qayalar. Хочется на крымско-татарском, хочется показать, что это очень мелодичный язык, что и авторский можно на нем, на этом языке хорошо преподносить. Can cigerni.